ሰላም ብያለሁ ውድ ተማሪዎች ሀብታሙ ለገሰ ነኝ። በዚህ ኢኮኖሚክስ ኤንድ ማቴማቲክስ በሀብታሙ በሰኘው የዩቲዩብ ቻናሌ የተለያዩ የኢኮኖሚክስ ሌክቸር ቪዲዮዎችን አፕሎድ እንደማድረግላችሁ ይታወቃል። ዛሬም እንግዲህ ኢንትሮዳክሽን ቱ ኢኮኖሚክስ ቻፕተር 5 ማርኬት ስትራክቸር ፓርት 3 ኑሜሪካል ኤግዛምፕል ይዘመተናል። ፐርፌክትሊ ኮምፒቲቲቭ ማርኬት ላይ ያለን አንድ ኑሜሪካል ኤግዛምፕል እናያለን። እንግዲህ ከእናንተ የሚጠበቅ ነገር አለ። በዋናነት ይህንን ቻናል ሰብስክራይብ እንድታደርጉ ጠይቃችኋለሁ። እስኪ 1-2 ሰከንድ ወስዳችሁ ደግሞ ሊንኩን ሼር ብታደርጉት ለጓደኞቻችሁ በተለያየ ዩኒቨርሲቲ ላሉ ጓደኞቻችሁ ሊንኩን ሼር ብታደርጓቸው፣ በግል ኮሌጅ ላሉ ተማሪዎች ሊንኩን ሼር ብታደርጓቸው። እኔ እነዚህን ቪዲዮዎች እንግዲህ ብዙ ጊዜ ማታ ላይ ነው የምሰራቸው። ከሌሊቱ 8 ሰዓት 7 ሰዓት 6 ሰዓት አካባቢ እየቀረስኩኝ ነው ሼር ማድረጋችሁ። እናንተ ደግሞ የተወሰነች ደቂቃ ካላችሁ ጊዜ ወስዳችሁ ቪዲዮዎቹን ሼር ብታደርጓቸውና ለጓደኞቻችሁ ቢደርስ በጣም ደስ ይለኛል። አብራችሁኝ ቆዩ። ስለዚህ ኑሜሪካል ኤግዛምፕል ነው የምናየው ብያችኋለሁ ዛሬ። ይሄ ጥያቄ መጽሐፋችሁ ላይ አለ። ምን የሚለው suppose that the firm operates in perfectly competitive market and the market price of its product is 10. ስለዚህ ማርኬት ፕሮዳክቱ ስትሆናል ማርኬት ፕራይሱ ስትሆናል ማለት ነው። ፕራይሱ ማለት ስንት ነው የሰጠን? $10 ነው የሰጠን። ፐርፌክትሊ ኮምፒቲቲቭ ማርኬት ላይ ደግሞ ምን ብለናል? ፕራይስ is equal to marginal revenue is equal to average revenue is equal to the demand ስላለን right. ፕራይስ ስትሆናል ማለት by default marginal revenue ስትሆናል ማለት ነው 10 ነው ማለት ነው። then total cost ስትሆናል 2 plus 10q minus 4q square plus q ነው የሰጠን። እንግዲህ ሁለት ፊክስድ ነው ፊክስድ ነበር ነው። ስለዚህ ቶታል ፊክስድ ኮስት ነው ማለት ነው። ሌሎቹ ግን እዚ ፓርት ኦፍ ቶታል ቫሪያብል ኮስት ናቸው። ቶታል ፊክስድ ኮስት ፕላስ ቶታል ቫሪያብል ኮስት ደግሞ ቶታል ኮስት ነው ማለት ነው። ስለዚህ ቶታል ኮስት ስትሆናል ማርጂናል ሪቨኑ ደግሞ ሰጥቶናል። የመጀመሪያው ጥያቄ at what levels of output should the firm produce to maximize its profit ነው። ስለዚህ ፈርሙ ፕሮፊቱን ማክሲማይዝ ለማድረግ እንደዚህ አይነት ግራፍ ቢኖር ለምሳሌ ኤክስ አክሲስ ላይ ኳንቲ ዋይ አክሲስ ላይ ደግሞ ፕሮፊት ፓይ ፕሮፊት ዲኖት ያደርጋል ብለን እኛውን እየፈለግን ያለ ነው ምንድነው ማለት ነው? we are looking for the levels of output or quantity, right? A levels of output or quantity that can maximize the profit of the firm ማለት ነው። እዚህ ማክሲመም ፖይንት ላይ ደግሞ ስሎፕ 0 ነው። ከዛ በፊት ስሎፕ ፖዚቲቭ ነው ማለትም ኳንቲቲ ሲጨምር ፕሮፊት ይጨምራል። ከዚህ ከማክሲመም በኋላ ደግሞ ኔጌቲቭ ነው። ምክንያቱም ማለትም ኳንቲቲ ሲጨምር ፕሮፊት ይቀንሳል። the slope is negative. at the maximum point ግን ስሎፕ 0 ነው። እሱም ፖይንት ነው የምፈልገው ይህን ኳንቲቲ ነው የምፈልገው ማለት ነው። the levels of output that can maximize the profit of the firm ማለት ነው። ሁለተኛው determine the levels of profit as the equilibrium ነው። ስለዚህ ይህንን ኳንቲቲ ደግሞ ሰብስቲት አድርገን ቶታል ሪቨኑና ቶታል ኮስት ላይ ማክሲመም ፕሮፊቱን as the equilibrium point as the profit maximizing quantity ያለው ማክሲመም ፕሮፊት ዲተርማይን እናደርጋለን። ሶስተኛው at what minimum price is required to by the firms to stay in the market ወይ ደግሞ shutdown point ፈርሙ ቢዝነስ ላይ እንዲቀጥል ፕራይስ እስከ ስንት ድረስ ቢቀንስ ነው ቶሌት የሚያደርገው ራይት? ሸትዳውን ፖይንቱን እንፈልጋለን። ያ የሚሆነው ፕራይስ is equal to the minimum values of average variable cost ነው። ምን እናደርጋለን? average variable cost ሚኒማይዝ የሚያደርግልን ኳንቲ እንፈልጋለን። then እሱን ኳንቲ average variable cost function ላይ ሰብስቲት እናደርጋለን። then የምናገኘው ሚኒመም average variable cost ነው። ፕራይስ እዛ ድረስ ቢቀንስ ችግር የለውም። ከዛ በታች ግን ቶሌት አናደርግም ማለት ነው። ሸትዳውን ፖይንት እናያለን። ስለዚህ ሶስቱን ጥያቄዎች ነው የምናየው። ከመጀመሪያው እንጀምራለን ማለት ነው። የመጀመሪያው ጥያቄ እንግዲህ ጊቭን ሰጥቶናል what levels of output should the firm produce to maximize its profit ነው የሚለው። እንግዲህ ቅድም ለማየት የሞከርነው ግራፍ አለ። የምንፈልገው ምንድነው ማለት ነው? this is the origin and in the x axis the y axis we have profit, in the x axis we have quantity, right? We are looking for the levels of output, right? A levels of output or let's say q star that can maximize the profit of the firm. Before the maximum point slope positive ነው ብለናል። ኳንቲቲ ሲጨምር ፕሮፊት ይጨምራል። ከማክሲመም ፖይንት በኋላ ደግሞ ኔጌቲቭ ነው። ይሄ ማለት ኳንቲቲ ሲጨምር ፕሮፊት ይቀንሳል ማለት ነው። እኛ የምንፈልገው ይሄን ፖይንት ነው። ፕሮፊትን ማክሲማይዝ የሚያደርግልን ኳንቲቲ ነው የምንፈልገው ማለት ነው። እንግዲህ ስሎፑን ማወቅ ያስፈልጋል። derivations of profit with respect to quantity is equal to 0 የሚሆንበትን ፖይንት ነው የምንፈልገው ማለት ነው። ግን ራሱ ፕሮፊት ማለት እንደገና ምንድነው የሚለውን ማወቅ አለብን። ፕሮፊት is equal to ቶታል ሬቨኑ ማይነስ ቶታል ኮስት ነው። ቶታል ሬቨኑ ደግሞ ማለት ፕራይስ ታይምስ ኳንቲ ነው right? ፕራይስ ታይምስ ኳንቲ ነው። ቶታል ኮስት ደግሞ is cost of production ነው። ለማምረት የምናወጣው ኮስት ነው። ስለዚህ derivations of profit with respect to
with respect to quantity ስንል since profit total revenue minus total cost ይሄ ማለት derivations of total revenue minus total cost with respect to quantity ማለት ነው። ወይ ደግሞ ለየብቻ additions and subtractions of derivation apply ካደረግን እዚህ ጋር derivations of total revenue with respect to quantity minus derivations of total cost with respect to quantity right ይሄ ምን መሆን አለበት ከዜሮ ጋር እኩል መሆን አለበት ማለት ነው። ምክንያቱም as the profit maximizing quantity the slope of the profit curve is going to be 0 ነው። ስለዚህ የዜሮ መሆን አለበት። so derivations of total revenue with respect to quantity ማለት ሌላ ነገር አይደለም which is marginal revenue derivation of total cost with respect to quantity ደግሞ ማለት marginal cost ነው ማለት ነው። ሁለቱ እኩል የሚሆንበት ቦታ profit maximize ይሆናል። so marginal revenue is equal to marginal cost ማለት ነው። ይሄ ማለት marginal revenue is equal to marginal cost የሚሆንበት ቦታ ላይ profit maximize ይሆናል። ግን ወይ ደግሞ profit maximize የሚያደርግ ኳንቲቲ እናገኛለን። ግን ይሄ ምንድነው የሚባለው first order condition ነው የሚባለው። ምክንያቱም ከዚህ ከማክሲመም በኋላ ደግሞ ስሎፑ ኔጌቲቭ መሆን አለበት ወይ ደግሞ second order derivative for profit with respect to quantity right with respect to quantity must be less than 0 መሆን አለበት። ከዚህ ከማክሲመም ፖይንት በኋላ ስሎፑ ኔጌቲቭ መሆን ስላለበት ማለት ነው። ሶ አሁን በእኛ ኬዝ እንግዲህ ስንት ነው ኳንቲቲ የሚለውን ደግሞ የግድ ማወቅ አለብን። ሶ ጊቭን አለን ማርጂናል ሬቨኑ ኦልሬዲ ሰጥቶናል which is equal to 10 ምክንያቱም ከፕራይስ ጋር እኩል ነው ስላልን። ስለዚህ ሌላ ምን ያስፈልገናል ማለት ነው ቶታል ኮስት ሰጥቶናል። ስለዚህ ከሰጠን ቶታል ኮስት ላይ ደግሞ we are going to compute the marginal cost ማለት ነው። ማርጂናል ኮስቱን ኮምፒት ማድረግ ይኖርብናል። ስለዚህ መጀመሪያ የቶታል ኮስት ጊቭናችንን እንጽፋለን then ቶታል ኮስትን ዴሪቬት አድርገን ደግሞ ማርጂናል ኮስትን ድራይቭ እናደርጋለን ማለት ነው። ሶ ቶታል ኮስት የሰጠን ምንድነው 2 plus thank you minus 4q square plus cube so this is total cost ከዚህ ላይ መጀመሪያ ማን እንፈልጋለን ማርጂናል ኮስት እንፈልጋለን derivations of total cost with respect to quantity ማለት ነው። ሶ ይሄ ከላይ ያስቀመጥነውን ዴሪቬት ማድረግ ነው with respect to quantity so derivations of constant variable with respect to constant with respect to variable 0 ነው። ስለዚህ derivations of 2 with respect to constant with respect to quantity ማለት ነው 0 ነው ማለት ነው። derivations of thank you with respect to quantity coefficient rule እንጠቀማለን 10 ነው የሚሆነው። rule of derivation ላይ ችግር ካለባችሁ ጻፉልኝ ኮሜንት ላይ። ስለዚህ rule of derivation አንድ ቪዲዮ ሰራላችኋለሁ ማለት ነው። then the derivations of 4q square with respect to quantity ደግሞ 8q ይሆናል ማለት ነው plus the derivations of cube with respect to quantity ደግሞ 3q square ነው ማለት ነው። so this is marginal cost right a marginal cost so as the equilibrium point ምንድነው ያለው first order condition marginal revenue is equal to marginal cost ነው ያለው። marginal revenue ያው ከፕራይስ ጋር እኩል ነው which is equal to 10 marginal cost ደግሞ አሁን ድራይቭ ያደረግነው marginal cost ነው 10 minus 8q plus 3q square ይሆናል ማለት ነው። so like ተርሞችን ብንሰበስብ 10 minus 10 ይሄን ወደዛው ሰርኩት ማለት ነው right is equal to minus 8q plus 3q square ይሆናል ማለት ነው። so 10 minus 10 ደግሞ 0 ነው። ስለዚህ minus 8q plus 3q square is equal to 0 ነው ማለት ነው። so ይሄ እንግዲህ 0 ሊሆን የሚችልባቸው ኳንቲቲዎችን ማውጣት ያስፈልጋል ማለት ነው። የግድ እነሱን አይደንቲፋይ ማድረግ አለብን። so let's factor out q is going to be minus 8 times q is minus 8q plus let's have 3q right 3q so q times q square ስለሆነ is equal to 0 so ይሄ 0 ሊሆን የሚችለው በሁለት መንገድ ብቻ ነው። አንደኛው if q is equal to 0 ሁለተኛው if q is equal to 8/3 right 8/3 so እዚህ ጋር 0 ሰብስቲቱት እናደርግ ለምሳሌ 0 times n number 0 ነው። እዚህ ጋር ደግሞ 8/3 ሰብስቲቱት እናደርግ 3 will be cancelled out by 3 so minus 8 plus 8 is going to be 0 ስለዚህ ሁለቱ ኳንቲቲዎች ናቸው ማለት ነው። ግን ሁለቱም ኳንቲቲዎች ምናልባት ፕሮፊትን ማክሲማይዝ የሚያደርጉ ላይሆኑ ይችላሉ። ከሁለቱ አንዱን ምን ለይበት ሰከንድ ኦርደር ኮንዲሽን አለን። ሶ ሰከንድ ኦርደር ኮንዲሽናችን ምንድነው the second order derivative for profit with respect to quantity must be less than 0 ወይ ደግሞ ከማክሲመም ፖይንት በኋላ የቀደሙ ግራፍ ላይ ለማየት እንደሞከርነው ከማክሲመም ፖይንት በኋላ ስሎፑ ኔጌቲቭ መሆን አለበት ማለት ነው። ሶ ይሄ ማለት the second order derivative of total revenue with respect to quantity minus the second order derivative of total cost with respect to quantity must be less than 0 ማለት right must be less than 0 so second order derivative of total revenue with respect to quantity ማለት
ያው ፈርስት ኦርደር ዴሪቬቲቭ ማርጂናል ሬቨኑ ስለሆነ ሰከንድ ኦርደር ዴሪቬቲቭ ማለት ራሱ ማርጂናል ሬቨኑን ራይት ዊስፔክት ቱ ኳንቲ ዴሪቬት ማድረግ ነው ሶ ማርጂናል ሬቨኑ ኢዝ ስሎፕ ኦፍ ቶታል ሬቨኑ ግን ማርጂናል ሬቨኑን ዴሪቬት ስናደርግ የማርጂናል ሬቨኑ ስሎፕ ነው የፈለግን ያለ ነው ማለት ነው ማይነስ በተመሳሳይ ሁኔታ ዴሪቬሽንስ ኦፍ ማርጂናል ኮስት ዊስፔክት ቱ ኳንቲ ማለት ነው ሶ ቶታል ኮስትን ፈርስት ለመጀመሪያ ጊዜ ዴሪቬት ስናደርገው ማርጂናል ኮስት ነው የምናገኘው which is the slope of total cost ግን ማርጂናል ኮስትን ድጋሚ ዴሪቬት ካደረግነው የማርጂናል ኮስትን ስሎፕ ነው የምናገኘው and this must be less than 0 right this must be less than 0 so ይሄ እንግዲህ less than 0 ሊሆን የሚችለው መቼ ነው if the slope of marginal revenue ይሄ slope of marginal revenue ስለሆነ is less than the slope of marginal cost ከሆነ ነው marginal revenue ደግሞ ከ10 ጋር እኩል ነው ብለናል ስለዚህ 10 ዴሪቬት ታደርጉ 0 ነው right so 0 minus derivations of marginal cost with respect to quantity must be less than 0 ማለት ነው ስለዚህ ከ0 መብለጥ አለበት ይሄ ቁጥር less than 0 እንዲመጣ ይሄ ስለዚህ ፖዚቲቭ መሆን አለበት ማለት ነው so derivations of marginal cost with respect to quantity must be greater than 0 or the slope of marginal cost must be positive right ወይ ደግሞ በሌላ መንገድ slope of marginal cost must be positive or marginal cost is rising ስለዚህ ይሄ ምንድነው ማለት ነው second order condition ነው ማለት ነው first order condition marginal revenue is equal to marginal cost ነው ያን የሚያደርግ ሁለት ኳንቲቲ አለ when q is equal to 0 እና when q is equal to 8/3 ከነዚህ ከሁለቱ አንዱ ለመምረጥ ደግሞ we can go for second order condition second order condition ነው second order derivative of profit is equal to quantity must be less than 0 ያልነው ማለት ነው so second order derivative of profit is equal to quantity less than 0 ማለት ደግሞ ያው since profit is total revenue minus total cost ድጋሚ እነዚህ ነው second order derivative ማድረግ ነው so second order derivative ማድረግ first order derivativeዎችን ድጋሚ first order derivative ማድረግ ነው right that is going to be marginal ለምሳሌ total revenue መጀመሪያ derivative እናደርገው respect to quantity marginal revenue እናገኛለን marginal revenue ደግሞ derivative እናደርገው slope of marginal revenue እናገኛለን in our case marginal revenue is equal to price which is equal to 10 ስለዚህ derivative ስናደርገው የምናገኘው 0 ነው because the derivations of constant number is 0 because constant number will not change የሚል assumption ስላለ ማለት then derivations of marginal cost respect to quantity ደግሞ slope of marginal cost ነው ይሄ ምን መሆን አለበት less than 0 መሆን አለበት so less than 0 ማለት መሆን አለበት ማለት slope of marginal cost must be greater than 0 ማለት ነው must be greater than 0 ስለዚህ ይሄን ፉልፊል ማድረግ አለበት so ምን ማድረግ አለብን አሁን marginal cost እንወስዳለን መጀመሪያ right marginal cost is equal to ቀደም እንግዲህ እዚህ ጋር marginal costን ከቶታል ኮስት ላይ ያገኘነው ቫልዩ አለ right so this is the total cost right total cost ነው total cost ዴሪቬት አድርገን ያገኘነው marginal cost አለ ያገኘነው marginal cost እንግዲህ ይሄ ነው total cost ከላይ ያለ marginal cost ደግሞ 10 minus 8q right plus 3q square ማለት ነው 10 minus 8q minus 8q plus 3q square so እንዳን ሰዓት ቁጥሩን ነው ድጋሚ 10 minus 8q plus 3q square ነው so እንግዲህ ይሄንን አሁን ዴሪቬት እናደርግ ነው ምክንያቱም second order condition ላይ ምንድነው የሚለው derivations of marginal cost respect to quantity must be greater than 0 ስለሚል ፖዚቲቭ መሆን አለበት ስለሚል ስለዚህ derivations of marginal cost respect to quantity እናደርጋለን ማለት ነው so derivations of constant number አሁንም 0 ነው derivations of minus 8q respect to q minus 8 ይመጣል ማለት ነው derivations of 3q square respect to q ያው 2 ወደፊት ትመጣለች 6 ይሆናል ማለት ነው so 6q ይሆናል ማለት ነው 6q ይሆናል so ይሄ ስሎፕ ምን መሆን አለበት greater than 0 መሆን አለበት ስለዚህ እኛ አሁን ሁለት ኳንቲ አግኝተናል right when quantity is equal to 0 and when quantity is equal to 8/3 ሁለቱንም እዚህ ጋር እንግዲህ ኢንሰርት ያደረግን ቼክ እናደርጋለን ለምሳሌ ኳንቲቲ 0 ከሆነ ምሮ የሚቀረን -8 ብቻ ነው የሚቀረን እዚህ ጋር ሰብስቲት 0 አድርገን ማለት 0 times 6 is 0 ኳንቲቲ 8/3 ከሆነስ ኳንቲቲ 8/3 ከሆነ -8 plus 6 times 8/3 ነው የሚሆነው ማለት ነው so 6/3 ደግሞ 2 ነው ስለዚህ -8 plus 2 times 8 ነው የሚሆነው ማለት right 2 times 8 so ይሄ ማለት -8 plus 60 ማለት ነው which is equal to positive 8 ነው ማለት ነው ስለዚህ positive 8 ነው ማለት marginal cost to slope of marginal cost positive መጣው መቼ ነው ማለት ነው when quantity is equal to 8/3 ስለዚህ profit maximize የሚሆነው when quantity is equal to 8/3 ሲሆን ነው ማለት ነው so በዚህ መንገድ የመጀመሪያውን ጥያቄ መመለስ አለብን ምክንያቱም ኳንቲ 0 ከሆነ slope of marginal cost ኔጌቲቭ ነው
slope of marginal cost negative ነው ማለት right then derivative of profit with respect to quantity is greater than 0 ነው ማለት ነው less than 0 ሳይሆን greater than 0 ነው ማለት ነው በተቃራኒው ስለዚህ profit maximizing point አይደለም ማለት ነው ነገር ግን quantity 8/3 ከሆነ marginal cost positive ነው right marginal cost is rising ስለዚህ ከማርጂናል ሬቨኑ ይበልጣል ማለት ነው slope right the slope of marginal cost is higher than slope of marginal revenue ማለት ነው ስለዚህ in that case second order derivative for profit with respect to quantity is less than 0 or negative so quantity 8/3 ሲሆን profit maximize ይሆናል የሚለውን መውሰድ እንችላለን ማለት ነው ከዚህ ሁለተኛው determine the levels of profit as the equilibrium ነው እንግዲህ አሁን quantity አግኝተናል already quantity 8/3 ነው ብለናል ስለዚህ profit ደግሞ ማለት total revenue minus total cost ነው right total revenue ደግሞ price times quantity ነው so in our case price is 10 right and quantity is 8/3 minus total cost እናደርጋለን then total cost is 2 plus 10 times 8/3 in a place of q I just substitute 8/3 and then minus 4 times 8/3 square plus 8/3 cube right so the whole bracket እንዘጋለን then at the end of the day የምናገኘው ሪዛልት ምንድነው ይሄ 10 ሲባዛ በ8 80 ነው ሲካፈል ለ3 80 ሲካፈል ለ3 ነው የምናደርገው ማለት ነው which is equal to 26.67 then total cost ደግሞ 2 plus 10 times 8/3 minus 4 times 8/3 cube plus 8 times 8/3 cube right 8/3 cube so at the end of the day የሚደመረውን ቀንሰን የሚቀነሰውን ቀንሰን ስኩዌር የሚደረገውን ደግሞ ስኩዌር አድርገን የምናገኘው 19.18 ነው then at the end of the day the profit is equal to how much 7.48 so this is the profit of the firm when the firm managed to produce 8/3 units of the given commodity ማለት ነው good እንግዲህ የመጨረሻው ጥያቄ what minimum price is required by the firm to stay in the market ነው ስለዚህ shutdown point ምንለው ማለት ነው price is equal to a minimum values of average variable cost ሲሆን ነው ስለዚህ price እናውቀዋለን already price 10 ነው ያለው ግን እስከ ስንት ድረስ መቀነስ ይችላል የሚለውን ነው የሚያሳየን ስለዚህ average variable cost መጀመሪያ ማግኘት አለብን so the average variable cost is equal to total variable cost right over quantity ነው right total variable cost ደግሞ በእኛ ኬስ except 2 right except 2 ሌላው እንዳለ variable cost ነው so 10q minus 4q square plus q right over what over quantity will give us the average variable cost right the average variable cost so which is equal to 10 ያው q by q cancel ይሆናል minus 4q minus 4q plus 3q square right sorry derivative አደረኩት just ማካፈል ብቻ ነው ለኳንቲ ማካፈል ብቻ ነው so it's going to be 10q q by q ይጠፋል then 4q square የነበረው over q ስናደርግ 4q ብቻ ይሆናል plus q by q የነበረው ደግሞ q square ይሆናል ማለት ነው so this is average variable cost አሁን እኛ ግን average variable cost-ን አይደለም ፈልገው average variable cost-ን ኳንቲቲውን አግኝተን ሚኒማይዝ የሚያደርገውን ኳንቲቲ አግኝተን then እዛ ስፔሲፊክ ፖይንት ላይ ያለውን average variable cost ማግኘት አለብን so we have to derive this minimum value ስለሚል so derivations of average variable cost with respect to quantity ማለት ነው so derivations of 10 is 0 derivations of minus 4q is 4 and the derivations of q square is 2q right so this is minus 4 2q is equal to 0 መሆን አለበት because we are looking for the levels of output that can minimize average variable cost so ይሄ ማለት ደግሞ ፎርሙላ እዛ ብንወስደው 2q is equal to 4 ማለት ነው minus 4ን equal sign ሳሻግለው plus ስለሚሆን over 2 so this will be cancelled out so ምን እናገኛለን quantity is equal to 2 ማለት ነው 4 over 2 ስለሆነ quantity is equal to 2 እናገኛለን then quantity ሁለት ሲሆን average variable cost minimize የሚሆን ከሆነ እዚህ ጋር ደግሞ መጀመሪያ ከላይ average variable cost ኮምፒውተር አድርገን ያመጣነው አለ
the average variable cost is equal to 10 minus 4q plus q square ነው ያለው right ይሄ ማለት average variable cost is equal to 10 minus 4 times 2 እናደርጋለን right 4 times 2 plus 2 square right in a place of q ሁለትን ሰብስቲት አደረኩኝ I'm looking for the minimum values of average variable cost so ምን እናደርጋለን 10 minus 4 times 2 ያው 8 ነው right so 10 minus 8 plus 4 ይሆናል ማለት ነው right plus 4 ይሆናል ማለት ነው so 14 ሲቀነስ 8 እንደማለት ነው which is equal to 6 ስለዚህ ፕራይስ እስከ 6 ድረስ ቢቀንስ ፈርሙ ፕሮዳክሽኑን አያቆም ይቀጥላል ማለት ነው ከ6 በታች ግን ከሆነ ፕራይስ shutdown point so እስከ 6 ድረስ በሚያገኘው ገቢ ቶታል ቫሪያብል ኮስቱን ከቨር አድርጎ የተወሰነ ፖርሽን ደግሞ ፊክስድ ኮስቱን ከቨር ያደርግለታል 6 ላይ ደግሞ አትሊስት ቫሪያብል ኮስቱን ከቨር ያደርጋል ከዚህ ፕራይስ ከ6 በታች ግን ከሆነ ካምፓኒው ማምረቱን ቢያቆም ኪሳራው ሚኒማይዝ ያደርጋል የሚከስረው ፊክስድ ኮስት ብቻ ይሆናል ማለት ነው ማምረቱን ከቀጠለ ፊክስድ ኮስትም ፕላስ አዲሽናል አማውንት ፖርሽንስ ኦፍ ቫሪያብል ኮስትም ይከስራል ማለት ነው ስለዚህ ፕራይስ ከ10 እስከ 6 እስከሚቀንስ ድረስ ካምፓኒው ማምረቱን አያቆምም ከ6 እና ከ6 በታች ግን ከሆነ ዛት ዘ shutdown point በኋላ እንደውም ማይክሮ ኢኮኖሚክስ ላይ ስትማሩ ከሚኒመም ቫልዩስ ኦፍ አቨሬጅ ቫሪያብል ኮስት በላይ ያለው የማርጂናል ኮስት ከርቭ ሰፕላይ ከርቭ ተብሎ ሊታሰብ ይችላል ከዚህ በላይ ከሆነ ያው ሰፕላይ ስላለ ማለት ነው ከዚህ በታች ግን ከሆነ ሰፕላይ ዜሮ ስለሚሆን ስለዚህ ፕራይስ 6 እስከሚሆን ድረስ እስከ 6 እስከሚቀንስ ድረስ ካምፓኒው ማምረቱን ይቀንሳል so what minimum price is required by the firm to stay in the market is the answer is going to be 6 ማለት ነው ምናልባት ትንሽ ከፈጠንኩባችሁ ቪዲዮዎችን ወደ ኋላ ላይ የመለሳችሁ እንድታዩ ጋብዛችኋለን እንግዲህ መጽሐፋችሁ ላይም በዚህ መንገድ ተቀምጧል so መጽሐፋችሁ ላይ የተቀመጠውንም መልሶች እኔ ከሰራሁት ጋር ኮምፔር እንድታደርጉ ስቴፖችን በዛ መንገድ እንድትረዷቸው ጋብዛችኋለሁ ማለት ነው ሶ የመጀመሪያው ምንድነው ማርጂናል ሬቨኑ እና ማርጂናል ኮስትን ማግኘት ነው ሶ ማርጂናል ሬቨኑ ከፕራይስ ጋር እኩል ነው 10 ነው ማርጂናል ኮስት ኦልሬዲ ሰጥቷቸዋል ዜን ሁለቱን እኩል ማድረግ ነው ያን እኩል ስናደርግ ደግሞ ሁለት ኳንቲ እናገኛለን 0 እና 8/3 ስለዚህ ሰከንድ ኦርደር ኮንዲሽን ሄድን ማርጂናል ኮስቱን ራሱን ዴሪቬት አደረግነው ስሎፑን ፈለግን ዜን እዚህ ስሎፕ ላይ 0 ኢንሰርት አድርገን ሞከርን 8/3 ማስገብተን ሞከርን ዜን 0 ኢንሰርት ስናደርግ -8 ነው ስለዚህ ፕሮፊት ማክሲማይዝ አያደርግም ነገር ግን 8/3 ደግሞ ሰብስቲቱት ስናደርግ 8 ነው ያገኘነው ሶ አት ዛት ፖይንት ፕሮፊትን ማክሲማይዝ ማድረግ ይችላል ወይ ደግሞ ስሎፕ ኦፍ ማርጂናል ኮስት ፖዚቲቭ ነው ወይ ደግሞ ሰከንድ ኦርደር ኮንዲሽን ያሟላል ማለት ነው ስለዚህ 8/3 መረጥን ሁለተኛው ጥያቄ ደግሞ ጀስት ሰብስቲቱት ነው ያደረግነው ራይት ሰብስቲቱት አደረግን ፕሮፊትን ነው ፈልጉ የተባልነው ዜን ፕሮፊትን አገኘን at the end of the day ቶታል ኮስትን አገኘን ቶታል ሬቨኑ አባስተን አገኘን ዜን at the end of the day ፕሮፊትን አገኘን ማለት ነው ለመጨረሻው ደግሞ መጀመሪያ አቨሬጅ ቫሪያብል ኮስትን ፈለግን ቶታል ቫሪያብል ኮስት ኦቨር ኳንቲቲ ዜን አቨሬጅ ቫሪያብል ኮስት ካገኘን በኋላ ዴሪቬት አደረግነው ሚኒመም ፖይንት ኦፍ አቨሬጅ ቫሪያብል ኮስትን የሚሰጠንን ኳንቲቲ ለማግኘት ማለት ነው ዴሪቬት ካደረግን በኋላ is equal 0 አለ because at the minimum point right ሚኒመም ፖይንት ላይ ስሎፕ 0 ስለሆነ ማለት ነው ዜን ያ ኳንቲቲ 2 ሲሆን ነው አለን ስለዚህ ሁለትን ካገኘን በኋላ እንደገና ወደ ኋላ ተመልሰን አቨሬጅ ቫሪያብል ኮስት ላይ ሰብስቲት አደረግነው ማለት ነው so 10 minus 4 times 2 plus 2 square 6 መጣ thus to stay in the market the firm should get a minimum price of 6 ከዚህ በታች ከሆነ ካምፓኒው ማምረቱን ያቆማል ከዚህ በላይ ከሆነ ግን ይቀጥላል ማለት ነው አመሰግናለሁ ላይክ ማድረግ ሼር ማድረግ ሰብስክራይብ ማድረግ በፍጹም እንዳይረሳ ከዚህ በተጨማሪ ደግሞ ቀጣይ ምለቃቸው ቪዲዮዎች እንደሷችሁ የደወል ምልክቱንም ተጫኑት ማለት ነው ሶ ቀጣይ ሞኖፖሊ ሞኖፖሊ ኮምፒቲቲቭ ኤንድ ኦሊጎፖሊ ማርኬትን እና ቻፕተር 5 እንጨርሳለን ከቻልን በአንድ ፓርት ካልሆነ በሁለት ፓርት ማለት ነው አመሰግናለሁ